Juga acara ini direkam oleh YouTube Kembang Eceng dan nanti akan dikeluarkan besok di YouTube Kembang Eceng. Ketik aja Kembang Eceng, jangan lupa subscribe. Pada malam ini saya akan membawakan cerita atau judul Dawala Gugat. Jembar di alun-alun lir samun ngaling-ngaling ngawayang raga. Jaga sukma, sukma yang padang raga. Pada para hadirin saya mengadakan sloka yang ada, tapi bukan zaman sekarang, zaman purwa alam padang kue panjang. Lir panjang punjung gunung panjangnya lautan. Gebang patikan siwalan tunggal, gebang menunjukkan orang banyak tunggal adanya saya yang satu. Menurunkan purba wisesa, purba wayang sekotak wisesa panjang sekian mengajikan pancaduria, pancalima duria angan-angan. Menyebut Sriwesi Braja Wisesa amarah masuk ya mutmainah. Imut artinya kita harus selalu ingat pada Yang Maha Kuasa. Rep sirep kadapuanak linggih gemurak gemura segara. Ceceblok tetek iman kedebong mapak buana clear langit wayang kedebong bumi wayang damar nyatanya nyawa wayang. Anak ceraka etan data sawala kidul mangga batang lor pada jaya nyekulon. Tinggi kepangkatan di alam perwayangan nyatanya yang jagat nata tua-tua wayang Semar Badranaya, tua-tua Semar Badranaya, Semar yang dianggap samar-samar para panakawan bangsa Kusuma, panakawan bangsa Kusuma. Data pitana penenggih nanggri pundi ingkang kaeka adi dasa nama purwa eka sawiji. Adi wong ngaleuwih dasa 10 nama jenengan Purwa iku wiwitan sanajan kata titahing dewa ingkang kasonganing akasakata ingkang samya anggana raras. Boten wonten kados negara giling wesi bubukaning sinarita. Sang Malendra Praja negara giring wesi Prabu Goro Murka Deda Patih Goro Sakti juga Senopati Goro Geni yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan keinginan memiliki kembang cangkok Wijaya Kusuma yang dimiliki oleh Batara Kresna Praja Negara Meralaya. Di samping kembang cangkok Wijaya Kusuma, Prabu Goro Murka juga ingin memiliki Nyata nyokan lopian gemuruh mobil istana kerajaan dihias mas inten jumanten menandakan kemewahan kemegahan negara Gilingwesi yang dipimpin pada Prabu Goro Murka. Adil makmur gemari parepera pilo jinawi murah sandang kalawan pangan. Patih Goro Sakti. Ada diri kaula Kanjeng Gusti Senopati Goro Geni. Hadir, hadir, hadir. Coba segera datang di hadapan diri aku. Banyak hal yang ingin aku sampaikan di hadapan kalian berdua. Siap Kanjeng Gusti. Siap Kanjeng Gusti. Sabar Kanjeng Gusti. Sakti hampura apabila ada kesalahan Kanjeng Gusti. Katriba puja dan puji diri sampean duduk dulu, duduk duduk. Kanjeng Gusti hampura diri kaula. Katrima Senopati duduk duduk dulu. Kang duduk dulu, duduk dulu. Tinoming pasewakan busana maneka warna serba kapus piteng miang pajrah ing sarwarukma miang pajrah. Iya, inilah menurut cerita adanya di dalam istana kerajaan negara Kilingwesi. Sang Nalendra Praja Negara Kilingwesi Prabu Koro murka tiada Patih Koro Sakti juga Senopati Koro Kening yang sedang mengadakan musyawarah sehubungan niat Sang Nalendra yang ingin menguasai alam dunia Marcapada. Kebetulan menurut petunjuk mesti memiliki kembang cangkok Wijaya Kusuma juga cakra milik Batara Kresna, okan lopian milik Batara Kresna. Keinginan Sang Nalendra bersuara Prabu Koro murka. Aku ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya atas kehadiran kalian di hadapan diri aku. Banyak hal yang ingin aku sampaikan, terutama bagaimana keadaan masyarakat maupun negara yang menjadi wilayah kekuasaan diri aku. Jangan lagi sifatnya majunya ini negara, kalipun mundur. Kasih tahu soal keadaan masyarakat kita, Pati. Hah? Rasa diri saya Kanjeng Gusti adalah pemimpin yang adil, pemimpin yang bijaksana. Di bawah kepemimpinan Kanjeng Gusti bisa dibilang negara Gilingwesi negara yang adil, makmur, gemah ripah, repeh rapih, locinawi, murah sandang kalawan pangan. Syukur, syukur. Senopati Koro Geni, bagaimana menurut diri sampean atau laporan keadaan masyarakat negara kita? Ya, rasa diri saya Kanjeng Gusti, kalau emang boleh ngejempolin 4 metangan 2 kaki 2, merasa diri saya pas buat kepemimpinan Kanjeng Gusti. Udah nggak salah pokoknya memilih Kanjeng Gusti, nggak kayak tetangga negara kita yang miskin kayaknya. Ayo aja diakalin. Ayo kalau belum pada butut masih sekarang mah TV juga udah susah ditonton. Bisa kita nonton TV cuman kudu bermodal. Iya, apa kalau TV-nya buat jual, buat di network, ntar pakai apa itu TV? Lo kata tukang gendang mah TV-nya dijual, dibuat beli set box, ntar itu nyolok kemana? Serba salah. Kadang-kadang set box udah beli, antenanya kurang bagus, beli lagi antena. Kalau buat yang kaya mah nggak ada artinya duit 200-300 ribu. Kalau yang susah dia nggak beli, nggak nonton TV, gelombangnya nggak ada. Apalagi dikit lagi Piala Dunia. Bis yang susah mah kalau nggak nonton TV mau ngeliatin apa? Apa ngeliatin bini ya udah rusak. Lalu kata Acep teh melihat bini udah kayak ngeliat anduk bekas. Jangan suka ngahina bini, bagus jelek juga yang tua mau udah ketahuan, diajak miskin mau, diajak belangsak mau. Jangan lihat bini asal ada bini. Kalau yang cakep melon tentu. Yang cakep ada orang yang cakep demen sama kita, kadang-kadang bukan demen sama orangnya, demen sama duitnya. Ntar duitnya. Duitnya udah nggak ada, pung ditelapun, gak ditinggal. Ya gitunya mah jangan salahin perempuan luar. Kalau emang laki kita resep sama perempuan di mana-mana, dari apa sebab? Kadang-kadang yang namanya rumah tangga, hidup berumah tangga sama-sama nggak ngerti. Bisa dibilang nggak ngerti masing-masing kewajibannya, atau kewajiban istri melayani suami. Ini mah kadang-kadang kan emang malam Jumat masih sore udah ngiler, laki udah ketakar ketekeh. Kadang-kadang mending kalau mandi mah kalau kagak mandi itu suwe. Kadang-kadang mau tidur melaki boro-boro sifatnya dandan make pakaian bagus, mandi ge kagak. Mana make kutangnya yang sambungan. Lah bagaimana laki mau resep coba? Pengen gua habis ngegebot mandi dulu kan mau tidur. Ya gitu nyeman, kewajiban laki juga ada man, supaya istrinya mau ngelayanin laki, usahanya yang rajin, usahanya yang getol. Ini mah bini disuruh cakep dimodalin kagak. Sekali ada lagi tukang gendang mah udah pemalu, jangan pakai segala bedak yang mahal, itu mau bedak kolok duit, udah aja besok gue beliin pilok. Iya. Coba bini mau dipilok. Sekali dapat awet sih awet, cuma nak kayak mau mending. Ya itu iya. Ada si Acep mah bini make bedak andal-andalan kalung ruang. Oh si Ami sekarang mah resep bedak ngeruang. Ada ASEAN katanya. Ya rasa diri saya Kanjeng Gusti bisa dibilang rakyat udah nggak kelaparan. Masing-masing rakyat negara kita udah makmur. Sekarang udah terbalik mah. Zaman dulu mah kita kalau dari rumah pengen buang air buru-buru lari ke kebun. Jauh dari rumah. Sekarang mah kita kalau emang pengen buang air dari kebun lari ke dalam rumah. Mulai terbalik. Kalau ingat si Saman mah tukang saron, apalagi bininya lagi disuruh kerja, weh suruh kerja. Padahal mah itu teh kewajiban laki. Juga yang kedua, makanya aku kumpulkan di hadapan diri aku kalian semua teh. Negara kita bisa lebih makmur, rakyat lebih sejahtera pasti. Asalkan aku sebagai pemimpin negara mempunyai tiga pusaka yang masing-masing Batara Kresna yang punya. Pertama, pusaka Kembang Cangkok Wijaya Kusuma. Yang kedua, pusaka Cakra Wedaksana. Yang ketiga, surat gambar Lopian. Bukan cuma masyarakat yang bakal sejahtera, aku juga bakal jadi penguasa alam jagat pawayangan. Iya. Berangkat ke Meralaya di hadapan Betara Kresna. Kena dipinta itu pusaka, pinta kena dibayarin berapa aja harganya bayarin. Nggak bisa dibayarin rampas pati. Gusti bakal menjadi raja di alam pawayangan. Masyarakat negara kita bakal sejahtera asalkan Kanjeng Gusti punya kembang cangkok Wijaya Kusuma, yang kedua gambar lopian, dan yang ketiga nyatanya cakra wedaksana. Itu jadi yang punya itu semua di Meralaya Batara Kresna. Itu berarti baiklah, siapkan baja balat. Sekarang juga kita berangkat ke Meralaya. Bisa dipinta secara baik kita pinta, nggak bisa dipinta kita ambil itu semua barang milik Batara Kresna, kita hancurin dia punya negara. Oke kakang, siap. Permisi Kanjeng Gusti, tenang, taunya ke bawah itu cakra wedaksana kembang cangkok maupun gambar lampion harus ke bawah Senopati. Ya, tunggu di luar. Permisi Kanjeng Gusti, harus ke bawah di doa durga cakra mesti ke bawah pati. Baik Kanjeng Gusti, mudah-mudahan. Aku bakal jadi raja di alam pawayangan, mesti ke bawah pati. Baja balat raju gunung ombak segara ting klenting mungil, kumpul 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 kumpul. Siap. Tadinya nyaring bener. Itu tadi tuh yang baru datang nyendok nasi, giliran suruh makan nyendok nasi. Siapkan keris, tombak, panah, golok, celurit, pisau. Jangan segala bawa termos ah. Tadi udah pecah. Emang rada nggak tapi hidup. Habis mecahin termos minta air. Tadi mah jangan dibawain air. Siapa yang nyebut bawain racun? Si Aceh. Orang Bojong Menteng. Tadinya mah orang Pekayon itu, cuman di Pekayon habis. Sekarang Bojong Menteng ngikutin gini. Siap. Dulu. Manyung, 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 manyung. Udah nggak sabar mah. Ayo langsung kita ke Meralaya di hadapan Batara Kresna. Dikasih atuh jimatnya Batara Kresna. Nggak kita hancurin dia punya negara, nggak dikasih kita hancurin dia punya negara. Jimat kita rampas. Maju, maju. Maju mulu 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 mulu. Bapaknya bangun emang. Udah ngantuk. Manyimuna unang ngeminyemang. Aja pagi-pagi minta duit. Manyu. Manyu. Lain dan muhunan. Asal pasar kecapi katirang siang jadi sering jadi asal pasar kecapi mata man kenal mangu amun yang langit milal ini yang langit milal si conge bukan si conge ngomong nyitayem penyen monge monge kata gue si conge. Nanyem tajam jadi hari sampai memastikan api asal pasar kecapi dari mahal itu masuk ke angin. Penasaran bae. Kita mah biasanya bukan jaipongan, musik kita kalau keluar dangdut. Galak-galak. Yang lagi viral. Yang lagi viral bukannya lagi. Yang paling pinggir itu nyebutnya. Iya ini pecah. Lengok itu man. Besok jangan naik motor. Jangan naik mobil. Jangan sama si Oti.